Maynila na isuspender ang Sa penalidad tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na ang tubig baha noong hinabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, ika-13 death anniversary ni dipuntong Interior and Local Government Secretary asin Mayor Jess Robredo, pinagirumdum ngunyan sa siyudad kang Naga. PNP Provincial Director kang Albay, niribaya na. PNP Minalabak may person of interest na sa pambabadilgadan sa sarong mekaniko kasuudma. Naga College Foundation, College of Accountancy and Finance, nagkondusir kang sedang 2025 General Assembly. Uya mga bareta, sa aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. Simple ang naging pagirumdum sa ika-13 death anniversary ni dating DILG Secretary asin Mayor Jessy Robredo ngunya na aldawa. Yaon man sa aktibidad kasubagong aga ang sa iyang duwang aki. Uyang sa kuyang report. Sa ika-13 death anniversary ni dating alkalde asin DILG Secretary Jessy M. Robredo, nagtiripon ang gabos na ahensya kan lokal na gobyerno kanaga kasubagong aga para sa simpleng programa. Matapos ang flag raising ceremony, pinagsunod naman ang wreath laying ceremony sa monumento kan dipuntong alkalde na yaon sa City Hall ground. Sarong banal na misa man ang pinagkibos sa People's Hall. Yaon man ang mga aki ni Mayor Leni Robredo na sina Aika Sanjelian para sa pagirumdom sa mga naging ambag ni dating Mayor Jessy Robredo sa Naga asin sa magayon na lideratong iwinalat. Sobra man ang kaugmahan ni Mayor Leni Robredo, urog na taday isubot na lilingawan kan lambang saro, na genyo man o sa luwas kang syudad ang sa iyang agom. Inisarong patunay na ang taon ni Jessy sa pagtukaw bilang alkalde ang nagpapahiling na ang kapakanan kan na genyo ang sa iyang pinag-enot asin ang karahayan kan pagbuhay kan lambang saro. Dako laon na bagay para sa samuyang pamilya na 13 years after, pigigirumdum pa siya. Siguro yun naman yan si pinaka karibay para maisbaga si grief na mamatian kang pamilya pag nahihiling na gulpi pa man girari ang nagrurumdum, garabaga assurance siya na pinapadangat. Kaya permimang kaming thankful sa gabos na nakakagirumdum. Arog kang si mga kaklase niyang elementary high school, si Ateneo High School Batch 74, mayong patud. Every death anniversary niya sa ka-birthday, talaga si nagsusponsor kang mga misa. Dakulaon na bagayan para sa mo, na apresyado siya. Sa 13 taon man sa pagirumdum sa death anniversary kan dating alkalde, dahil nawawara sa okasyon si Police Lieutenant Colonel June Abrasado na iyong huring nakaibanan ni Secretary Robredo sa Piper Senka plane, kaiba ang duwang piloto antes ining magbagsak sa kadagatan kan Masbate. Susug sa iya, dahil naging madiri si mga enot na taon kan pagkawara ni Secretary Robredo. Hulita siya lang ang nakauling buhay kung kaya ang pagbasol sa iya kan publiko ang sa iyang inatubang. Ngunyan, padagos niyang gigirumdumon ang naging ibanan ninda ni dipuntong DILG Secretary Jessy Robredo. Masakiton pong malingawan ang sarong taong ehemplo kang sarong lingkod bayan, si Sir Jessy. Alam ta po na simple po siya kang matino at mahusay na leadership, chinelas leadership, grassroots level. So how we wish na gabusan ng lingkod bayan arog kay Sir Jessy, di ba? So sana magdakol pang arog sa iya. Kaya forever ta po yan mayo man siya ngunyan, pero ang kay sa iyang espiritu nabubuhay sa tuya gapos. Si mga inot pong taon talagang may mga adjustments siyempre yaw na po dyan ang sinisisi kang taong bayan na nirespeto ko po na marayang sa indang sa indang mga iniisip at aspirang sarong idma po talaga daan kung ano man mangyari sa boss mo, dapat ang mainot. Nirespeto ko po to, ang sa kuya lang po duman na kahaputan, taano ta sa eroplano pa, mayo akong kalaban-laban.